तो है वीडियो खत बोलतीन वीडियो चुपम तेले टेस्टनेट अपग्रेड होंगे के बोल जो वाही USDT की टिपेन खु USDT होंगे खियाल हिन हिचपेन खु टोकन एड्रेस होंगे था भी NP बिन हिचपेन ही इपिटी बोर्ड हम डिजिन बद दो है हमारे से पेना है मेटामास्क वाला ना लूट देंगे ना लूट ना लेचे ओमिन बेले उचन चलाया खु इपिहा USDT अलुई पा ओम नलायन हिची थई रवे तन अनेबल टू लोड कितिन हिची आचु import token hi anu ya import token hi nami adiu nami awala token address hungai ta token address hoala dam tile video group description ang kan koi di hintin hichi chu copy paste na ki board hintin i hem tia a hi thela wa hi jong la whatsapp group la token address USDT token address ka de hintin leuchun group member hin share him board de chu hintin ai pile token address hi ken whatsapp ma mi khanin in thot sa khat om min chu copy paste ka board hai तो आई WhatsApp group maka kalut hin चला या ही मी खनिन थनिन अनवेटरिंग हि चला इली हो की पिति hin in anthoniन ama hi hi testnet upgrade USDT token address ki tin chapa hi na hi a heta hi ken kami ding copy ka board heta chi copy ka boarding aban le paste board na dinga hi adang cc ka delete ding na hi pa hi se address pa hi copy kan keyboard ode abana ka copy ka keyboard ode to hi metamask ka lut ding na token address hi copy paste kan board hi touch to hi na jo ben copy paste ka board ta cho phala hin pi ha inbox box ko na khong pot ode apolang pa hi na khat vega click lau chun na token symbol hi automatic hum ta ta anu aten hi automatic am ta na token symbol USDT kiti na token prison khu 6 akiti dan na ama sa chu to ki khi de hi ti he ta in aban le to hi import na me de ta import ka me le na anu ya USDT ta na chi masa balance or claim ka bo na chu jong chu get USDT kan me ji ja cha nu me tan hi chu ka nei za de USDT ta ele USDT lui pa he le nanu ble na su mang theu na vata chi kami adana hele na te kana chu USDT lui pa ya chi su hi chi me dan le chun na me dan wale remove ball ode ta mi chi chu ta to hi TBTCS to USDT ta na abal le ka sai num cha chai na chu ki chu hintin transaction bol phale alui ta banga chu na USDT he na thot ji de wa thot bin lang 1 ga thot ji la chu ki cha hi hi chan chi tan te USDT ipite bol ham ti pa chu